hijrah. Apa hijrah yo, Pak? Yo, den tingga bini lamo, den di rumah bini baru. Itu kurang aja tu. Ndak hijrah namo tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang Sigando kalua malam, ka Fajar Asasi basamo-samo. Tarimo kasih saluruh jamaah nan lah manjawab salam. Ambo doakan sadonyo masuak sarugo. A'udzubillahi, bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Daraballahu mathalan lilladzina kafaru ram'ati Nuh, amra'ati Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini. Fakhanatahuma. Falam yughniya anhuma 'alallahi syai'aw. Wa qila udkhulan nara ma'ad dakhilin. Sadaqallahul azim. Ibu-ibu nan rajin mambaco Quran, tu surek a nan ambo baco tu. Ya kan? Jadi surek tu namonyo surek At-Tahrim. Saindak-indaknyo ibu jawek jo tadi, nak sanang ati ambo. Surek Quran, Buya. Ya kan? Itu kan kato lai bajawek, gayuang lai basambuik. Nah. Jadi, apo aratinyo tu? Perumpamaan orang-orang kafir adalah istri Nabi Nuh dan istri Nabi Lut. Kedua-duanya mengkhianati suaminya. Maka Allah mengazab keduanya, istri Nabi itu, dan keduanya dimasukkan ke neraka. Ya kan? Jadi, jan lah istri ustad, istri buya, istri Nabi se ado nan masuak narako. Sababnyo, ikolah nan ka kito kaji malam kini. Jan lalok ndak? Nah. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, ternyata manusia ini, kalau urang main sinetron, pemainnyo, sutradaranyo Allah. Jadi, a nan tak dapek di istri Nabi nan duo tadi, hidayah. A nan tak dapek? Hidayah. Mangko kaduonyo, istri Nabi Nuh tu, Bu, 900 tahun dapek dakwah dari lakinyo, tapi ndak amuah patuah doh. Lumayan juo awak kini ko. Ibu ado nan balaki Nabi? Ndak kan? Lai namuah sumbayang, lai namuah mambaco Quran. Alhamdulillah. Nah, iya kan? Iko Nabi laki, kapianyo. Mako iyo jauah patunjuak darinyo tu. Nah. Jadi, Hijriah ko mangko mudo baru, 1448 bisuak. Sadangkan Masehi lah 2026, ko itu jaraknyo. Karano Masehi itu dietong sajak Nabi Isa lahia. Nah, itu permulaan tanggal 1 Masehi itu. Kalau tahun Hijriah ko ndak di zaman Nabi Muhammad, kenapa? Di zaman kekhalifahan Umar bin Khattab. Jadi, sinan dimulai dietong. Jadi, Umar bin Khattab ko ndak amuah mamakai Masehi. Baliau kan rajo tu, khalifah. Jadi, Baliau tu kalau mambuek surek, ndak pakai tanggal. Jadi, ragu gubernur, ragu bupati. Pak, kito susunlah tahun Islam lai, Pak. Kok ndak amuah, Pak, mamakai tahun urang kapia ko, cek. Ah, iyo tu, yo, kecek umaik. Ah, dikumpuanlah. Ah, kalau ibu ado mambaco sejarah ko, nan diundang dahulu dek Umar bin Khattab, sia? Untuak bakumpua ko. Indak bapak-bapak doh, ibu-ibu. Baitu, ibu-ibu ko kalau indak disatuan dalam acara, Pak, masiak sayang awak ninyo. Jadi, undang partamo ka ibu-ibu, sabab nyo ka mamasak. Sudah tu baru bapak-bapak, sudah tu baru pemuda. Jadi, sasuainyo jo urang awak, tali kok sapilin tigo, pasti kabeknyo arek, insya Allah. Tungku kok tigo sajarangan, tandonyo nasi lai ka masak. Iya kan? Anak muda, ibu-ibu, kami bapak-bapak. Lah duduak urang tu di majelis tu, ah, diminta saran, ibu-ibu lo diminta dulu. Bu, ambo lah acok kanai sindia pakaro surek ndak pakai tanggal ko. Kini kito tatapkan tahun Islam lai. Nan ka ambo minta usulan ka ibu-ibu, a namonyo nan rancak. Ibu-ibu manjawab, namonyo nan rancak tahun miladiah. Ibu-ibu mausul, Pak Khalifah, kami komponen ibu-ibu ko mangusulkan namo tahun Islam tu tahun miladiah. Milad tu kelahiran. Ya kan? Namonyo tahun kito hitung sajak dari kelahiran Nabi. Ha, dicatat dek Pak Khalifah. Ado, namonyo tu, nan tukang catat tu, notulen, ya. Ha. Notulis, hasilnyo tu notulen. Ha. Aku minta bapak-bapak, bapak-bapak mausul, iyolah. Kami mausulkan tahun Islam tu kito namo tahun nubuah. Kito etong sajak Nabi diangkek jadi rasul. Dicatat doh. Kiro pemuda banyak datang. Iyo, pemuda ado mausul, lai, Pak. Mangecek pemuda ko, kami ko pemuda ko kan tinggi tabao di ruweh, gadang tabao di dagiang. Aka kami singkek, pandapek balun. Baumua satahun jaguang, badarah satampuak pinang. Tapi lai buliah kami mausul, Pak? Buliah. Kami beda jo usul ibu kami tadi. Beda jo usul apak kami. Kami pemuda mausulkan namonyo tahun Hijriah. Ibu-ibu tadi usulnyo dicatat, bapak-bapak itu tu pemuda ko ndak. Nyo tanyo dek Umar, "Apo alasan kalian mausulkan namonyo tahun Hijriah?" "Pardon, ibu-ibu kalian ko gaek dari kalian. Apak-apak kalian gaek dari kalian. Baa kok ndak kalian turuik-an se itu?" Iya kan? Ternyata pemuda ini cerdas, utaknyo utak minyak, baitu diangekan jalang. Kan ado utak urang, kan utak talua diangekan bakunyo. Pak, kami ndak mambantah, Pak. Kalau diagiah namo tahun miladiah, Bapak sendiri mungkin tahu, kutiko Nabi lahia itu kan zaman jahiliyah. Belum ada kemajuan Islam. Orang menyembah patung. Orang tawaf juga dekat Ka'bah, tapi batilanjang. Urang sa'i jo Safa Marwah, tapi ndak babaju. Orang menyembelih korban untuk patung. Kalau kito agiah namo tahun nubuah, ndak baa doh, Pak. Tapi manuruik kami kurang tapek juo. Kutiko Nabi jadi rasul, Nabi tu ndak ditarimo dakwahnyo di urang, malah dilempari dengan batu, bahan makanan diembargo. Nabi direncanakan untuk dibunuh. Jadi, kalau kito agiah namo tahun Hijriah, itu rasonyo di tangah bana tulang pungguang, sadang tapek pasang bola, pukul balek matoari. Baitu, sasudah Nabi hijrahlah, Islam sampai ka Parak Pak Lambiak, sampai ka Kabun Sikono, sampai ka Bukik Turi, sampai ka Sigando, sampai ka Bukik Tinggi, sampai ka Jambi, sampai ka Japang, sampai ka ma sajo setelah Nabi hijrah. Dalam dasawarsa 2 tahun, 22 tahun 2 bulan, 22 hari itu, Islam sudah sampai ke Romawi, ke Persia, ke Mesir. Jadi, Islam tu berkembang setelah Nabi hijrah. Lai dapek dek kalian ayatnyo, kecek Umar, nyo uji pemuda. Rupo pemuda ko yo ndak ado nan judi online kutiko. Hebat-hebatnyo, ndak ado nan narkoba. Ya kan? Apa katonyo? "والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم." Langsuang Umar tasungkua. Umar yang terkenal bagak tu mandanga ayat tu dibacoan, nyo tasungkua. Kalau Umar nan kini dibacoan ayat tu, inyo ka sawah je. Ndak tasungkua nyo. Tabayang dek Umar bagaimana pesakitan Nabi berjuang membela Islam dalam perjalanan. Ado kata Umar tadi, "Pak, usul Bapak jo Ibu nan ambo catat tadi tu bana. Basi baiak diringgik-i, bak jangguik pulang ka daguak. Rancak bana. Tapi kalau kito danga pemaparan, ya kan, referensi yang dibacakan oleh anak kita tadi, rasanya paling tepat dinamai tahun Islam ini tahun Hijriah." Uruik apak jo ibu, sadonyo ibu-ibu, bapak tu, "Oke, Bos." Nah, akhirnya ditetapkanlah sebagai tahun Hijriah. Cuitu kualitas pemuda di zaman itu, ndak mancilok cubadak urang sambil barundung, ya kan? Ambo kan dakek dari Baso ka Padang. Baru dapek ambo karajo di PT Semen Padang, dek ambo hijrah. Kalau duduak-duduak jo ambo di Pasa Baso tu, ni mungkin karajo di Semen Padang? Indak, ambo tingga kampuang tu. Jadi, hijrah itu starting point the Islamic of era. Tu bahaso Piaman tu. Hijrah tu titik awal suatu kemenangan Islam. Di anak ka pai marantau, Pak, jan dilarang. Dek awak lai basawah, batanah di rumah anak lai, ya. Iya kan? Nah, kok taragak urang tu samba lamak, jua se sawah ko agak sapiriang. Itu urang pandia tu, pambali samba sawah tu. Pambali rokok sawah je nan bajua. Tapi kalau awak pai marantau, kincia-kincia jalan, sabab kalau ndak jalan kincia-kincia, pamaleh awak di rantau, masuak WC se kini mambayia 3.000, ndak dapek lo 2.000 doh. Baru naiak WC ko, BBM naiak, Pak. Iya kan? Naiak lo sewa WC. Kalau ndak tahu, mambayia itu sajo. Iya kan? Nah. Tapi aka kito jalan ni, batambah aka awak. Jadi, hijrah tu pindah, dek takana di ibu saudaro kito dari Pulau Jawa, transmigrasikan ka Dharmasraya, ka Sitiung, ado nan ka Lunang Silaut di pasisia, ya kan? Ado nan ka Kuantan Singingi. Berhasil dia tu. Apa? Dia diberi bibit sawit, dibuek rumah semi permanen, diagiah pitih 2 juta. Ah, berkembang. Ya kan? Ah, ini. Jadi hijrah itu, kalau kita yakin akan membawa kemenangan. Hijrah nan ka paindahan, lai buliah dikecek wak. Ado juo urang hijrah. Apo hijrah yo, Pak? Yo, den tingga bini lamo, den di rumah bini baru. Itu kurang aja tu. Ndak hijrah namo tu. Iyo, bapak dalam perangai itu. Lai, pindah urang Singando, urang lain. Ya kan? Hijrah kan namo itu. Jadi, hijrah secara Islam apa? Hijrah secara agama apa? Al-muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Hijrah itu barubah amalnyo dari nan kurang batambah banyak amalnyo. Itu tadi nan disampaikan dek Pak Lurah. Kalau ado juo awak lah baumua 60 ka ateh, alun namuah salat tahajud salamo ko lai. Salat subuah sajo ubah parangai lai. Tu nan hijrah tu, hijrah tu manuju nan paliang amal baiak, sadakah baiak, salat baiak, puaso baiak, rumah tanggo baiak. Kalau ndak ado parubahan, tu samo jo baruak bacamin. Bu, ibu alah mancaliak baruak bacamin di Pariaman? Alah. Bisa nyo bacamin? Mambasiah urang 3000 sajo. Ambo tanyo ka urang nan punyo baruak ko, lah bara taun baruak ko pandai bacamin? Gak 5 taun alah, Buya. Lai ado parubahannyo sasudah pandai bacamin tu? Ndak ado doh, baruak kan namonyo. Kalau baruak mangarati mancaliak bantuaknyo dalam camin, lai ka talok juo inyo batilanjang. Pasti inyo pai ka tukang jahik. Ya kan? Apo baruak? Itu mah, awak ka mambuek sarawa, Mak, jo baju gak sastel. Baru tu, salamo ko manjek karambia satinggi tu, batilanjang, eh. Nampak aurat awak dari bawah di urang. Ambo caliak dalam camin, buruak nan bantuak awak tabukak aurat tu. Iya, tapi sampai kini, tanyolah di ibu di Pariaman tu. Walaupun baruak pandai bacamin, lai ado nyo nan basarawa manjek karambia? Indak. Ndak mangarati nyo mancaliak camin tu, tatap nyo batilanjang. Kalau ndak ado parubahan ibu ka nan baiak bisuak tu, sasudah mangaji ko, samo sajo ibu jo baruak. Jadi, nan tak bisa barubah tu, baruak. Urang bisa, dia sadar. Ya kan? Nah, ini. Itu sakurangnyo jawab itu. Pindah-pindah dari tahun ke tahun ko, batambah baiak awak ndak? Bu, lai sehat se, Bu? Alhamdulillah. Apa lai sehat? Mudah-mudahan bahagia samo ibu. Kenapa? Kebahagiaan terbesar di rumah tangga adalah suami istri yang akur. Ya kan? Kebahagiaan terbesar di musala, di masjid, kita zikir dan baca Al-Quran. Kebahagiaan terbesar di dalam makanan, ndak ado awak dilarang dokter ciek juo. Tu bara menu makanan, saketek atau banyak, ndak ado nan dilarang awak mamakan, itu selera. Iko nan lidi sajo bayam ndak buliah makan. Iya kan? Makan dagiang ndak buliah. Iya kan? Nah, makan sate ndak buliah. Itu tidak ada kebahagiaan. Kebahagiaan yang paling tinggi nilainya nanti, kita masuk surga. Baa kok bahagia awak masuk surga tu, Pak Ustaz? Kok itu tanyo, kalau masuk surga tu, panyakik atinyo ilangan dek Allah. Nan mambuek awak rusak di dunia ko kan panyakik ati. Sakik ati den ka paja tu nyo. Tu nan marusak awak. Sakik ati tu diilangan jo dengki. Dengki tu hasad. Kemudian ada buruk sangka, suka mencari kesalahan orang, ya kan? Apo panyakik ati? Ujub, sombong. Tu panyakik iblis. Iblis barangkali sombong. Sakali sajo, Bu. "Iblis, kenapa kamu tidak mau memberi hormat kepada Adam? In an amartuka, kutiko ambo parintahkan." Apa jawab iblis? "Inni ana khairum min." Sesungguhnya aku, saya ini lebih mulia dari Adam. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Engkau ciptakan ambo dari api, sedangkan Adam dari tanah. Nah, jadi kato iblis tu rancak api dari tanah. Nah, nampak tu, Bu, samo sajo rancaknyo saling menunjang. Ado. Api paralu, paralu untuak mamasak. Aia paralu, dapek aia awak mati. Angin paralu, kalau dihilangkan dek Allah oksigen awak mati. Tanah paralu, paralu pananam jaguang, pananam padi, pananam timun, pananam lado, pananam kundua, pananam japan. Jadi, nan ampek tu saling manunjang. Kata iblis, nan rancak api je. Ya kan? Jadi bisa ditagakan rumah di ateh api. Jadi bisa dibuek gedung sekolah di ateh api. Ndak bisa. Itu harus di atas tanah. Itu nan lupo iblis. Maka timbul kesombongan. Apa kata Allah? "Fahbit." Cepatlah engkau turun dari sorga ini. Ndak pantas orang yang sombong menghuni sorga. Itulah, sakali kesombongannyo, tausia dari sarugo. Cubo kana-kana masiang diri awak, lah bara kali kito manyombongan diri. Di Padang Panjang ko den nan paliang kayo. Sajak aden pangurus musajik, maju musajik den. Pangurus nan lamo gadang sarawa tu sajo. Tu sombong namonyo. Sombong. Baitu jo kami ustaz tu. Ustaz tu. Ya kan? Tabik sombong. Asal sombong tu kanai. Ya kan? Ado sombong nan babayo rejek. Ndak nyo kecek, nyo muncuang doh, tapi dalam ati. Nyo salat tahajud, yo tarawih tiok malam, tapi kutiko nyo mandoa, batanyo nyo ka Allah, "Lai ado urang nan sataat ambo ko di kayu, ha? Kacang kayu ko, ya Allah?" Ah, tu ujub namonyo. Ndak ado nyo kecek ka urang, dalam ati sajo nyo ngecek, "Lai ado urang nan sataat ambo ko, ya Allah?" Itu ujub namonyo. Nah, kalau ado, itu timbul dalam ati capek istighfar. Jadi, kalau urang masuak sarugo, panyakik itu tu dicabuik dek Allah. Mangko ndak bangih bini awak, Pak. Kalau masuak apak ka sarugo nanti, bini apak iyo lo. Awak ditambah bini sambilan, Pak, dek Allah. Karano awak mudo sakali, paralu bini banyak. Ndak mau gaek-gaek awak di sarugo tu, Pak. Kalau ciek se bini, ndak sadang tu. Iyo kan? Anu lagi sambilan lai. Tapi bini awak nan di dunia ndak bingik tu. Karano sifat bingik tu dicabuik, nan ado di sarugo tu salaman salama. Ah, bagaimana mencari sorga yang disediakan Allah itu? Kita harus hijrah dari nan dilarang Allah, kito karajoan nan disuruah Allah. Bu, ibu kalau ka batanak, pagi lai kecek ka suami. Habis ko kecek lai. Sadangkan bini Fir'aun, Fir'aun tu kejam, ah. Ado nyo tanyo ka lakinyo pagi-pagi tu ka batanak. Da Fir, ndak Firdaus doh, Firaun. Nan ka lamak samba di Da Fir, kecek Firaun, goreng jariang jo taruang je. Itu dia pasal. Batanyo ka suami tu, nan kalima sa, nan kalima sa tu kan ndak lamak, indak nan maha. Lauak kariang, apokoh itu ikan danau atau ikan tabek, iya kan? Itu sadonyo para jamaah, ado kini dijua urang makan sapiriang baduo, nasi duo, samba tu sapiriang, ikan kariang. Itu samba nan ka dapek jariang rimbang. Tanyolah ka Pak Baswa, kami sadang lapa nah, duo kali ambo batampuah. Itu samba kanai 42 ribu. Jadi, nan ka lamak tu ndak nan maha. Ah, tu ibu tiru isteri Fir'aun ko, Ibu Asiah. Nyo Asiah cambuik kudo di ateh meja makan. "Kuntuak a lo, Diak?" kecek Fir'aun. "Kalau ndak lamak samba, uda lakak ambo jo cambuik ko," cek. Lai tadanga ibu jo ngecek tu. Habis tu Asiah cambuik kudo tu di ateh meja makan. Tapi kok iyo bana kurang lamak samba ibu, Pak. Jan apak lakak lah nyo jo cambuik tu. Padusi ko salalu aluih, Pak. Parasaannyo aluih, tangannyo aluih, hatinyo, ha? Dia untuk dielus, bukan untuk dikasari. Ya kan? Dia manjua tabu peras. Tadi ari paujan ndak bara tajua doh. Bialah dah, bara nan titiak kito tampuang, bisuak ari kan siang lo baliak. Rasaki ko abihnyo kalau awak lah mati dah. Ambo ndak mancari kakayaan ambo, tujuan ambo basuami jo uda. Tapi kasiah sayang uda. Itu lintuah hati suami. Urang-urang Sarawak nan tak pandai, maojek ndak pandai, jadi sopir ndak pandai, manggaleh rugi panjang tu. Ah, siap-siaplah. Nyo ndak amuah harago dirinyo laki-laki itu tu. Nyo lari sajo. Nyo lipek kainnyo sajo. Ibu belum tantu badapek suami tu. Sabab kadang-kadang urang, kito nikah di sano malah tingga laki jan aja. Muncuang udah lado tu macam. Macam lalek di bibia aja. Samo jo peluru Rambo. Ciek di lakinyo 100 aja. Anak laki tu, itu kan nan disabuik marando tapi tagang. Namonyo marando tagang. Ya kan? Jadi sifat dua saja di rumah tangga itu, syukur dan sabar. Sanjato nan paliang rancak jo bini ko, Pak, aniang salah, a nan nyo kecek, Pak, aniang. Artinyo kahilangan bahan tu, kan? Aniang salah nak dilawan. Kalau dilawan, tambah emosinyo. Iya kan? Atu kunci nan tarakhir, kok lai bapitih, Pak, bini nan heboh tu, se, bawa ka toko ameh, Haji Marak, balian galang 10 ameh. Ayo, sio-sio ketek kan tu. Asal dapek galang lah, nyo ni. Heboh jo nyo lai. Baru ka dakek sumua jo lamo kali tu, tulang jo lah. Ado urang mancubo sarupo itu, tu tambah heboh jo dalam sumua tu. Ndak banyak, batambah heboh jo dalam sumua, ditulang jo dalam sumua, nyo tatagak jo. Nyo ndak gaek dalam tu. Kalua urang gadang dari sumua tu. Tingginyo 3 meter, kulik itam, giginyo sagadang tapak. Marauang nyo kalua. Suaminyo si tagak di ateh. "Engkau siapa?" "Ambo jin. Lah 1000 taun ambo dalam sumua ko. Pi mandanga padusi baceloteh model ko, ndak lanteh dengan ambo, ambo lari kalua." Jadi sadang jin se, ndak lanteh dengan nyo. Mandanga ibu baceloteh. Apo lai laki ibu. Iya kan? Nah, jadi kalau lah nyo balian, amek, aniang tu lah tu. Nah. Jadi hijrah itu berubah kita kepada yang paling benar, baansua-ansua, karano kito ndak nabi. Apak-apak itu pulo asa banyak na curito bini ko, Pak. Nyo bacilalek di bibia siko, ah. Dukuang sanak nan paliang bunsu, nan ketek, kalaman, bawa ka lapau. Baliannyo permen. Tu didukuang, dibisiakan ka talingonyo. Kalau ndak ado ang guyuang, lah jak sahari amak ang ka den tingga. Ndak usah dilawan-lawan ibu-ibu ko. Pacah awak dulu. Iyo tatap ka bakuaso dari awak, walaupun awak kapalo rumah tangga. Picayo apo ndak? Pak, kan ado urang bakudo bendi, ya kan? Pai ka pasa, tunggu panumpang ka ma diantaan. Maelo bendi, kudo atau kusie? Kusie manga? Kusie di ateh bendi tu kudo, panumpang tu ka barampek. Kalau kancang lari awak, babuih aia salero, nan kudo mah. Kalau talambek awak, nyo lakak nyo cambuik. Lah duo kali kusie tu makan nan perak. Indak, awak nyo agiah sasagu bacancang. Ah, mato nyo tutuik basiko. Caliaklah dulu kudo bendi tu. Jangan baparatian tu, ambo tanyo lai, baa mangko batutuik nan mato kudo ko, Pak Kusie, supayo jan nampak di kudo ko panumpang magiah pitih ka awak. Nyo paolok-olok se lah kudo ko di kusie. Akhirnyo ambo batanyo lai. Kalau ibu danga carito ambo tu, ah, di rumah tanggo sia nan kudo, sia nan kusie? Jawablah, jan naniang lai. Nan kusie tu ibu, ndak ibu nan manyimpan pitih. Ko kudo dah tu. Atau sia lai, ko kudo tu. Heh. Jadi, nan mangumpua pitih kusie, nan maelo bendi, nah, kudo. Cubo bayangkan, Ibu. Tadi ambo caliak truk putuih rem lo dari ateh, tapi indak manyapu rumah urang ka kida sarupo nan biaso, nyo larian ka suok bagian di sopirnyo. Lantas tambuak sajo di tabiang dakek pesawat. Cubo bayangkan, manakiak gatak nyo ka limbo, resiko angok ditangko harimau. Iyo kan? Jadi, petugas jalan tolnyo antaro Palembang jo Lampung, gajah mangajah, laki-laki, mancarian bini jo anak. Iyo kan? Maambiak buah sawit, mamuek ka oto sia? Laki-laki, pilot pesawat, entah ka iduik, entah ka mati di udaro sataruih. Siapa? Laki-laki, suami ibu. Di pabrik, sarupo ambo karajo dulu, masuak malam jam 11 malam, pulang pagi, balalimang jo abu, jo gomok, sia? Laki-laki, padusi ado pagawai pai di kantua. Ibu bayangan karajo suami ibu itu. Caliaklah suami ibu nan ka sawah, ibu balian hand body, lutuiknyo jo anunyo tu bakilek kanai paneh, indak taruih dek minyak oli tu agiah-agiahnyo. Ya kan? Ambo itu yang bertanggung jawab berumah tangga. Panek yo panek, tapi indak nyo keluhkan. Baisuak nyo asak lo pangkua baliak, pai lo nyo. Jadi ustaz sarupo Buya ko, baitu juo, kama diundang urang, pai jo oto, ma nan tinggi resikonyo jo bini manunggu di bawah? Di rumah. Tinggi rasio kami, bisa kecelakaan. Jadi, suami ibu barek karajonyo. Bu, kalau ndak tadok di kudo tu, maelo bendi nanti jadi ibu kusie dah. Iko ayam ndak batalua tu, dah rangkek lah. Asal kami ka kami bawo, Bu. Babaliak ka rumah urang tuo, baliau lah mati, rumah bagonyong lah babaliak sunyi, paku ransam tumbuah di atok, aia kolam ijo balumuik, murai nan indak bakicau lai. Rang canduang di ma balai den, di baliak balai Patimah, oi, rang kampuang di ma amai den, dicaliak indak di rumah, nyo lah mati. Tapaso nyo lalok di surau tingga. Lain tadangar di kalian nan micik tu. Jan kutiko laki sehat se dipakai. Lah sakik nyo diusia tu ndak tantu dah jalan ka rumah dunsanak tu senter aja. Ya, ya. Masuak narako ibu nanti kalau gitu. Itulah den pamandangan apak tu. Tapi apak ingek pulo, banyak urang kurang aja. Bini manganduang nyo babini, ciek lai. Iyo. Ha. Urang manganduang ko mau caliak ibu-ibu artinyo, Bu. Tu bawaan anak di dalam tu. Baa tahu, Ustaz? Sabab limo kali bini den manganduang. Nah, sifatnyo manganduang tu beda-beda. Ado nan pamberang kutiko manganduang. Tu guntiang rimau kecek urang gaek. Ado nan paibo ati. Apo sabab tu sarupo kuciang mintak nasi. Da, uruik kaki den da, da, sakik kapalo den, uruik da. Atau guntiang kuciang tu. Kalau pamberang tu guntiang ri, kita harus bisa mensiasati ini. Jangan awak bosan. Mangko indak, bini manganduang, bini ciek lai. Baralah ka luko atinyo tu. Ado pantunnyo mah, Pak, kalau di Bito padusi. Disangko bulek buah nipah, dah bapasagi di lua, dipek nan tak barubah, dah di dalam nan cari tiok lagi. Aden bajalan ndak bisa luruih, paruik den gadang, udah basandiang jo bini baru. Iyo. Hanyo bae mah lagu. Lagunyo tu manyentuh parasaan. Namamu selalu dalam ingatan, dalam ingatan. Nah, ibu. Wajahmu selalu di cermin mataku. Tiada hari berlalu tanpa cintamu, duhai suamiku. Awak sadang basandiang. Jadi, nampaknyo ndak bisa tajam sabalah pisau tu. Suami harus understanding, istri harus understanding. Tu bahaso apo tu? Bahaso Pianan. Ya. Tu bahaso Pianan. Ya. Nah, jadi, apo sajo nan ka kito karajokan di tahun baru ko, nan banyak mandatangkan manfaat, bermanfaat kepada keluarga, anak dan sanak famili, dan bermanfaat bagi masyarakat banyak. A, kato Nabi, "Khairun nas man yanfa'un nas." Sebaik-baik manusia itu yang berguna oleh manusia lain. Ambo doakan anak ambo, kamanakan ambo, adiak ambo, sudaro sapasukuan jo ambo nan tingga siko ko. Ya Allah, lah baliau orang menang di tahun 1448 ko, ya Allah. Jadikanlah rumah tanggonyo sakinah mawaddah, ya Allah. Dan jadikanlah anaknya yang saleh dan salehah, ya Allah. Berikanlah beliau-beliau ini rezeki yang berkah, ya Allah. Dan jauhkan beliau dari azab-Mu, ya Allah. Andaikan umurnya lah tibo di ajal dia husnul khatimah, dan masukkan dia ke dalam surga Al-Jannah. Amin. Mudah-mudahan Allah mampatambuan awak baliak. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.